بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وتجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد. Ikhwani wa akhwati fillah azani Allah wa iyyakum. Pertama kali kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala di pagi ini dengan mengatakan alhamdulillahi rabbil alamin, karena di pagi ini kita diberikan nikmat yang sangat agung, yaitu nikmat sehat, nikmat waktu, sehingga dengan nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita, kita dapat mempergunakannya dalam hal kebaikan, yaitu menuntut ilmu, terkhususnya belajar tentang sifat dan akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sama ada sifat yang berkaitan dengan bentuk tubuh beliau atau sifat yang berkaitan dengan perilaku beliau sallallahu alaihi wasallam. Naam. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, insyaallah kita akan menyambung pelajaran kita pagi ini, kitab Syama'il Muhammadiyah, kitab yang menjelaskan tentang sifat-sifat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagi yang mempunyai buku terjemahannya, silakan boleh buka muka surat yang ke 35 Naam. 35, iaitu bab tentang rambut baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi bab ini akan menjelaskan tentang rambut baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sama ada dia menjelaskan tentang panjangnya ke atau macam mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu memelihara rambut, panjangnya macam mana, ya. Seperti mana yang sudah kita ketahui bahwasanya rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu kadang-kadang dia sampai kepada telinga, kadang-kadang dia mencecah sehingga bahu dan sebagainya, dan akan dijelaskan dalam hadis dalam bab ini insyaallah taala. Naam. Baik. Okey, naam. Baik. Bagi yang mempunyai buku Arabnya, teks aslinya, silakan boleh buka muka surat yang ke 63. Boleh nampak ni kan? Ya. Kalau anda ni menggunakan syarah Syama'il Muhammadiyah yang telah disyarah oleh Syekh Abdul Razak, ya. Naam. Baik. Boleh nampak semua ni, ya. Syarah ni, buku ni. Naam. باب ما جاء في شعر رسول الله صلى الله عليه وسلم, yaitu bab yang menjelaskan tentang rambut baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masya-Allah, tabarakar rahman. Inilah kalau orang yang paling mulia, ya. Rambutnya dijelaskan macam mana rambutnya. Jadi sahabat itu berlomba-lomba, ya, di dalam menjelaskan tentang tubuh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukan hanya menjelaskan tentang badannya yang bidang, yang kekar, kemudian wajahnya yang tampan, yang handsome, yang elok. Kemudian bukan hanya menjelaskan tentang giginya yang agak renggang, kemudian mata beliau dan sebagainya. Jadi secara sempurna dijelaskan, ya, yaitu dalam bab ini adalah rambut baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, berkenaan dengan rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni akan dijelaskan macam mana rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu, yaitu dari sudut panjangnya, dari cara menyisirnya, kemudian dari cara merawatnya akan dijelaskan dalam hadis ini. Dan ini penting bagi kita
Ya, penting bagi kita untuk mengetahui macam mana keadaan rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena takut kita diberikan nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala dengan memimpikan beliau. Jadi kita boleh kalau kita bermimpi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, boleh kita ketahui dengan ciri-ciri beliau. Ya, boleh kita ketahui dengan ciri rambutnya macam mana ya. Nah, sekarang kita sampai kepada hadis yang ke-24. Hadis yang ke-24. Baik. Okey. Nah. Macam mana cara tengoknya? Nah. Hadis yang ke-24 saya bacakan di sini ya dengan lengkapnya. Sebab dalam buku ini tidak disebutkan isnadnya, rawinya satu persatu mulai daripada sahabat sehingga sampai para rawi terakhir ya, tidak disebutkan di sini. Baik. حدثنا علي بن حجر قال أخبرنا إسماعيل بن إبراهيم عن حميد عن أنس بن مالك قال كان شعر رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى نصف أذنيه. Ini hadis ini adalah hadis Anas bin Malik ya, di mana Anas bin Malik ini menjelaskan tentang keadaan rambut baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadatsana telah menceritakan kepada kami Ali bin Hujr, ya, dia berkata akhbarana telah menceritakan kepada kami Ismail bin Ibrahim daripada Humaid, an Anas daripada Anas bin Malik. Anas bin Malik berkata, kana sya'ru Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ila nisfi udunaihi. Ini menjelaskan tentang panjangnya rambut baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kana sya'ru Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ila nisfi udunaihi. Bahwasanya rambut baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyentuh sehingga bahagian kedua telinganya. Ini rambut baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Anas bin Malik ini mengatakan bahwasanya kondisi atau keadaan rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semasa dia melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rambutnya itu sampai sehingga pertengahan telinga. Pertengahan telinga. Berarti di sini ya, rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai di sini. Sampai pertengahan telinga. Ya, berarti hadis ini menjelaskan bahwasanya rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu agak panjang ya, agak panjang walaupun tidak terlalu panjang. Naam. Sebenarnya tentang rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini sudah dijelaskan dalam beberapa hadis sebelumnya, di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rambutnya ada 3 bentuk, ada wafra, ada jummah, ada limmah. Namun kesemuanya ini istilahnya atau maknanya adalah rambut baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada yang mencapai pertengahan telinga, ada yang mencapai di bawah telinga, ada yang mencapai ada yang sampai kepada bahu beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini hadis yang ke-24 yang menceritakan tentang rambut baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana yang telah kita ketahui bahwasanya rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini berbeda-beda. Jadi para sahabat ketika melihat rambut beliau, ada yang melihat rambutnya sehingga pertengahan telinga. Ada yang melihat rambut baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyentuh bahu. Ya, menyentuh bahu. Ada yang melihat rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di bawah cuping telinga. Ya, ini bergantung kepada penglihatan para sahabat ketika mereka melihat rambut baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya di sini dalam syarah Syekh Abdul Razak beliau mengatakan, membawakan pendapat Imam Ibnu Katsir, walihada qala al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu fil Bidayah wan Nihayah. Imam Ibnu Katsir mengatakan dalam kitabnya Bidayah wan Nihayah, kitab yang terkenal, ketika beliau menjelaskan tentang hadis tersebut, dia berkata wala manafata bainal halain, dan tidak dinafikan di antara kedua keadaan. Fa inna sya'ra taratan yatul, karena kadang rambut itu panjang ya, wa taratan yuqassaru minhu, dan kadang rambut itu dipendekkan. Fa kullun hukiya bihasbi ma ra'a, dan semua keadaan rambut itu diceritakan sesuai dengan apa yang mereka lihat. Jadi kenapa para sahabat ini berbeza-beza ketika melihat rambut baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Karena rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini kadang dia panjang, kadang dia tidak terlalu panjang. Ya.
Maka ini hadis ini tidak kontradiksi ya, tidak apa namanya, tidak bertentangan karena sebagian hadis mengatakan ada yang sampai telinga, ada pertengahan telinga, ada yang sampai di atas bahu. Jadi intinya semua hadis yang menjelaskan tentang panjangnya rambut baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu semuanya benar, ya semuanya benar. Nah, macam kita lah, kita kadang kita rambut kita panjangkan, kadang kita memendekkan, kadang memanjangkan dan sebagainya. Sama Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena waktu itu baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mengikut keadaan yang berlaku di waktu itu, ya. Karena memang orang Arab dahulu nih memang rambutnya agak panjang. Nah, tidak macam sekarang. Kalau macam sekarang nih kan semua benda ada untuk memendekkannya, ada kan, ikut-ikut tren dan sebagainya. Nah, kemudian kita pindah kepada hadis yang ke-25. 25 ini masih menjelaskan tentang rambut baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. حدثنا هناد بن السري قال أخبرنا عبد الرحمن بن أبي زناد عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة قالت كنت أغتسل أنا ورسول الله صلى الله عليه وسلم من إناء واحد وكان له شعر فوق الجمة وذون الوفرة. Hadis ini adalah hadisnya Aisyah. Beliau menceritakan macam mana keadaan rambut Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Istri beliau ya yang menceritakan sendiri. Telah menceritakan kepada kami Hannad bin Sari. Dia berkata telah menceritakan kepada kami Abdurrahman bin Abi Zinad. An Hisham daripada Hisham bin Irwa. An Abihi daripada bapaknya. An Aisyah daripada Aisyah radhiyallahu anha. Qalat, dia menceritakan. Jadi Aisyah menceritakan macam mana keadaan rambut baginda. Dia kata, kuntu awtasilu wa ana Rasulullah min ina'in wahidin. Masyaallah, tabarakallah. Kuntu awtasilu, aku pernah mandi bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min ina'in wahidin, dari satu bekas. Jadi Aisyah itu pernah mandi dengan Rasulullah, mandi bersama nih, bersama dalam satu tempat yang tertutup dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukan mandi bergantian ya, tetapi mandi bersama. Min ina'in wahidin, dari satu bekas air. Jadi satu air itu dikongsikan oleh Aisyah dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini menunjukkan bahwasanya Aisyah dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hidup dengan romantik ya. Ini menunjukkan bahwasanya kehidupan Rasulullah dengan Aisyah begitu romantik. Dan ini perlu ditiru oleh kita ya. Perlu ditiru oleh kita. Tidak mengapa kita mandi dalam satu wajana atau bejana atau satu atau satu bekas air, tidak mengapa. Ya, tidak mengapa. Bahkan dalam riwayat yang lain itu Aisyah itu berebut air dengan Rasulullah, sehingga dia mengatakan sisakan untuk aku. Ini sebagai pengajaran bagi kita lah. Kita diajarkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supaya kita ini hidup dengan romantis, hidup secara romantis dengan para istri kita. Sebagaimana Allah sebut dalam Al-Quran, wa'ashiruhunna bil ma'ruf. Salah satunya ini. Allah kata wa'ashiruhunna bil ma'ruf, dan pergaulilah istri mereka para istri bil ma'ruf, dengan cara yang baik. Di antaranya ini. Ya, di antaranya adalah hidup dengan romantik, mandi bersama, satu bejana dikongsikan ya. Masya Allah, tabarakallah. Nah, ketika itu kata Aisyah, wa kana lahu sya'run fawqal jummati wa dunal ghafrati. Ketika Aisyah ini mandi dengan Rasulullah, dia melihat rambut baginda itu lahu sya'run fawqal jummah. Yaitu Rasulullah rambutnya itu memanjang di atas bahu, sampai kepada atas bahu, fawqal jummah. Di atas bahu, wa dunal ghafrati, dan di bawah cuping telinga. Jadi rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu memanjang. Kata Aisyah, rambutnya di atas bahu dan di bawah telinga. Berarti itu panjang, tetapi tidak terlalu panjang. Nah, Syekh Abdul Razak mengatakan di sini dalam hadis ini fihi dalilun ala jawazi ihtisali zawjain min ina'in wahidin. Dalam hadis ini menjadi dalil ya bahwasanya diperbolehkan seorang suami dan istri mandi dari satu bekas air. Diperbolehkan, tidak mengapa. Apalagi sampai bermain-main. Maksudnya bermain saling memberikan air, menyisakan air dan sebagainya. Kalau kita ingin meniru baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka kita akan mendapatkan pahala. Jadi boleh kita praktekkan. Jangan mandi satu-satu, mandi dengan istrinya.
Supaya ini menunjukkan keromantikan ya. Naam. Apalagi kalau pengantin baru. Boleh juga nih, ha? Boleh juga dipakai. Pengantin lama pun juga boleh. Naam. Hadis yang ke-26. Hadis 26 ini masih berkaitan dengan rambut baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Haddatsana Ahmad bin Mani قال حدثنا أبو قطان قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق عن البراء بن عازب قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم مربوعا بعيد ما بين المنكبين وكانت جمته تضرب شحمة أذنيه. ما شاء الله تبارك الرحمن. Ini menjelaskan tentang macam mana keadaan tubuh baginda, ya, fisikal baginda, ya. Hadis ini adalah hadisnya Bara bin Azib. Telah menceritakan kepada kami Ahmad bin Mani, dia berkata haddatsana Abu Qatan, telah menceritakan kepada kami Abu Qatan, dia berkata haddatsana Syu'bah, telah menceritakan kepada kami Syu'bah daripada Ishaq, anil Bara, daripada Bara bin Azib. Dia berkata, macam mana perkataan Bara bin Azib dia menceritakan kondisi fisikal beliau. Dia kata kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam marbu'an. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tubuhnya sedang, ya, tubuhnya sedang, tingginya sedang, ya, itu tubuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak pendek dan tidak rendah, tingginya sedang, ya. Ba'ida ma bainal mankibain, ya, kedua bahunya bidang, lebar, kekar, ya. Wa kanat jummatuhu tadribu shahmata udunaihi. Ini rambut baginda. Wa kanat jummatuhu, dan rambut baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tadribu shahmata udunaihi, mencecah, ya, mencecah sehingga daun dua telinga baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi di sini disebutkan bahwasanya rambut baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mencecah sehingga dua telinga ni, dua daun telinga ni. Berarti sampai ke sinilah kurang lebih, ya. Sampai di sini, ya. Tadribu shahmata udhunaihi. Kalau kita tengok dalam penterjemahannya ni, kedua dan rambutnya yang terurai menyentuh kedua cuping telinga. Menyentuh sini berarti, ya. Masya-Allah, tabarakallah. Ini kurang lebih sama lah dengan hadis yang sebelumnya. Cuman ini diriwayatkan oleh berlainan sahabat, ya. Oleh sahabat yang berlainan. Okey. 27, hadis yang ke-27. Haddatsana Muhammad bin Bashar qala haddatsana Wahb bin Jarir bin Hazim qala haddatsani Abi an Qatadah qala qultu li Anas. Berarti hadisnya ini adalah hadisnya Qatadah atau hadisnya Anas. Jadi Qatadah berkata atau bertanya kepada Anas, "Kaifa kana sya'ru Rasulillah sallallahu alaihi wasallam?" Qala lam yakun bil ja'di wala bis sabt. Kana yablughu sya'ruhu sahmata udhunaihi. Ini kurang lebih sama lah dengan hadis-hadis yang sudah kita pelajari dulu, ya. Ya. Telah menceritakan kepada kami Muhammad bin Bashar, dia berkata telah menceritakan kepada kami Wahab bin Jarir bin Hazim. Qala, dia berkata haddatsani, telah menceritakan kepada kami Abi bapakku, an Qatadah, daripada Qatadah. Qala, dia berkata Qatadah atau bertanya Qatadah, qultu, aku berkata kata Qatadah li Anas, kepada Anas. Dia Qatadah bertanya kepada Anas tentang rambut baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Macam mana pertanyaan Qatadah kepada Anas? Kaifa kana sya'ru Rasulillah sallallahu alaihi wasallam? Macam mana keadaan rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Jadi Qatadah ini bertanya, adakah macam mana keadaan rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Adakah panjang ke, pendek ke, sedang ke? Dia berkata macam tu. Apa jawaban Anas? Qala, dia berkata lam yakun bil ja'di wala bisab. Ini yang pertama. Yang pertama tentang sifat rambut baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lam yakun bil ja'di wala bisab. Rambut baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam yakun bil ja', tidak keriting bergulung macam rambut orang Afrika, ya. Tidak keriting seperti itu. Wala bisabti, dan juga tidak terhurai lurus, tidak panjang kaku. Itu rambut baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berarti itu di pertengahan. Ada gelombang sedikit, tetapi juga agak lurus sedikit. Jadi ikal beralun lah. Ikal beralun macam ombak di lautan, macam ya bergelombang seperti ini, ya. Itu rambut baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya. Kana yablughu sya'ruhu sahmata udunaihi. Ini sama dengan hadis yang di atas, ya.
rambut baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mencecah atau sampai kepada dua cuping telinga baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi rambut baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang ikal beralun itu mencapai kedua cuping telinganya. Ya, ini lebih sama dengan yang di atas tadi. Nah. Kemudian kita langsung kepada hadis yang ke-28. Haddatsana Muhammad bin Yahya bin Abi Umar Al-Makki. Qala dia berkata, haddatsana telah menceritakan kepada kami Sufyan bin Uyainah an Ibn Abi Najih daripada Ibn Abi Najih an Mujahid an Ummi Hani binti Abi Talib qalat qadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Makkah qadmatan wa lahu arba'u ghadair. Ini masih menceritakan tentang rambut baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana rambut ini berkaitan dengan ikatan rambut baginda. Haddatsana telah menceritakan kepada kami Muhammad bin Yahya bin Abi Umar Al-Makki, dia berkata haddatsana telah menceritakan kepada kami Sufyan bin Uyainah daripada Ibnu Abi Najih daripada Mujahid an Ummu Hani daripada Ummu Hani binti Abi Talib, putranya Abu Talib. Jadi Ummu Hani ini putranya Abu Talib, saudara kepada Ali bin Abi Talib. Qalat, dia berkata Ummu Hani, qadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Semasa penaklukan kota Mekah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memasuki kota ini, ya, memasuki kota ini, walahu arba'u ghadair, dan beliau itu mempunyai rambut yang diikat 4. Nah, jadi ini menceritakan tentang rambut Nabi SAW yang ikat 4. Ya, jadi Rasulullah SAW tidak hanya membiarkan rambutnya terhurai ke depan ataupun tidak hanya menjadikan terbelah 2. Juga di sini disebutkan baginda Rasulullah SAW di dalam merawat rambutnya, beliau itu menjadikan rambutnya 4 ikatan. Walahu arba'u ghadair. Jadi di sini Ummu Hani menceritakan bahwasanya pernah Rasulullah SAW mendatangi kota Mekah setelah kota Mekah ini ditaklukkan oleh kaum muslimin. Rasulullah mendatangi kota Mekah dan di waktu itu keadaan rambut Rasulullah SAW ini diikat menjadi 4 ikatan. Ya, diikat menjadi 4 ikatan. Penjelasannya di sini ada walahu arba'u ghadair, 4 ikatan. Perhatikan di sini Ibnul Qayyim mengatakan, qala Ibnul Qayyim rahimahullahu taala, kana sallallahu alaihi wasallam awalan yasdilu sya'ruhu thumma faraqahu. Ini kata Ibnul Qayyim. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam merawat rambut baginda, dia itu membiarkan rambutnya menjadi terbelah 2. Ya, menjadi terbelah 2. Wal farqu ay yaj'ala sya'ruhu firqatain, dan satu belahan rambut itu dijadikan 2 belahan. Jadi rambut Rasulullah itu dibelah menjadi 2 dulu, dihuraikan ke depan dulu, kemudian dijadikan 2 belah. Seperti ini. Nah, setiap belahan rambut itu dijadikan 2 belah lagi. Dijadikan dua belah lagi. Kullu firqatin du'abatun, setiap belahan rambut ni du'abatun ada ada ikatan rambut. Ini yang dimaksud menjadikan 4 ikatan. Tetapi wallahu alam macam mana bentuknya? Adakah bentuk dia seperti yang kita ketahui pada saat ini? Wallahu ta'ala. Yang penting kita mengetahui dari hadis ini bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sekali menjadikan ikatan rambut beliau itu menjadi 4 ikatan. Menjadi 4 ikatan, dan ini diperbolehkan. Tidak mengapa. Okey, kemudian kita pindah kepada hadis yang ke-29. Hadis yang ke-29 ini masih menjelaskan tentang keadaan rambut baginda sallallahu alaihi wasallam. Haddatsana Suwaidu ibn Nasir qala haddatsana Abdullah bin Al-Mubarak an Ma'mar an Thabit Al-Bunani an Anas anna sya'ra Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kana ila ansafi udunayhi. Ini hadisnya hadis Anas. Hadis yang ke-29. Hadisnya Anas bin Malik. Telah menceritakan kepada kami Suwaid bin Nasir, qala dia berkata haddatsana, telah menceritakan kepada kami Abdullah bin Al-Mubarak daripada Ma'mar daripada Thabit Al-Bunani an Anasin daripada Anas.
Sabit bin Bunani mendengar daripada sahabat Anas bin Malik. Macam mana perkataan Anas bin Malik di dalam menceritakan rambut baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anna sya'ra Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kana ila ansafi udhunayhi. Bahwasanya rambut baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu mencecah, ya, mencapai sehingga pertengahan dua cuping telinga beliau. Jadi di sini dalam hadis ini disebutkan bahwasanya panjangnya rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu sampai pertengahan cuping, sampai pertengahan cuping telinga. Ini kurang lebih samalah dengan hadis yang sebelumnya, ya, dengan hadis yang sebelumnya. Ansafi ini maknanya pertengahan, ya, pertengahan. Naam. Kemudian hadis yang ke-30. Ini tak perlu panjang-panjang lah di dalam menjelaskan hadis ini, sebab hadis ini lebih kurang sama dengan hadis sebelumnya. Haddatsana Suwaid bin Nasr, haddatsana Abdullah bin Al-Mubarak an Yunus bin Yazid an Az-Zuhri. قال حدثنا عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن ابن أنس عن ابن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يسدل شعره وكان المشركون يفرقون رؤوسهم وكان أهل الكتاب يسدلون رؤوسهم وكان يحب موافقة أهل الكتاب فيما لم يؤمر فيه بشيء ثم فرق رسول الله sallallahu alaihi wasallam ra'sahu. Ini berkaitan dengan rambut baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, dan juga dalam hadis ini diceritakan tentang perawatan rambut bagi orang ahli kitab dan juga orang musyrikin. Ya, naam. Hadis ini merupakan hadis Ibnu Abbas, Abdullah Ibnu Abbas. Haddatsana telah menceritakan kepada kami, ya, Suwaid bin Nasr. Suwaid bin Nasr haddatsana telah menceritakan kepada kami Abdullah bin Al-Mubarak an Yunus daripada Yunus bin Yazid an Az-Zuhri daripada Zuhri. Qala, dia berkata, haddatsana telah menceritakan kepada kami Ubaidullah bin Abdullah bin Utsbah an Ibnu Abbas daripada Ibnu Abbas. Macam mana Ibnu Abbas ini menceritakan tentang rambut baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa kata dia? Anna Rasulullah kana yasdilu sya'rahu atau kana yasdulu. Perkataan yasdilu ini boleh dibaca yasdulu atau yasdilu, yaitu membiarkan rambutnya terhurai ke depan. Itu maknanya sadala yasdilu atau sadala yasdulu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yasdilu sya'ruhu, bahwasanya baginda itu membiarkan rambutnya terhurai ke depan. Ya, jadi ketika beliau itu merawat rambutnya, sering beliau itu menghuraikan rambutnya ke depan. Ke depan dulu, ya. Wa kana al-musyrikuna yafriquna ru'usahum. Nih. Sedangkan orang-orang musyrik, orang-orang kafir di waktu itu, ya, di waktu zaman Nabi ini, yafriquna ru'usahum, menjadikan rambut mereka terbelah menjadi dua. Rasulullah membiarkan rambutnya ke depan, ya, terhurai ke depan, sedangkan orang musyrikin di waktu itu menjadikan rambutnya terbelah dua. Di sini wa kana ahlul kitab yasdiluna ru'usahum. Nih, bedanya dengan ahli kitab. Sedangkan ahli kitab itu membiarkan rambutnya terhurai ke depan. Ya, sama dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, jadi di sini ada dua keadaan antara orang musyrikin dengan ahli kitab di dalam merawat rambut mereka. Kalau orang musyrikin ketika merawat rambut mereka itu menjadikan terbelah dua. Orang kafir, ya, orang musyrikin, kaum Abu Jahal. Wa kana ahlul kitab yasdiluna ru'usahum, sedangkan ahlu kitab, orang Yahudi itu ketika merawat rambut mereka itu menghuraikan ke depan, membiarkan rambut itu terhurai ke depan, memanjang. Ketika mereka merawat lah, bukan ketika mereka berjalan, bukan. Wa kana yuhibbu muwafaqata ahli al-kitab fi ma lam yu'mar fihi bi syai'in. Nah, kenapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu membiarkan rambutnya terhurai ke depan? Karena kana yuhibbu muwafaqata ahli al-kitab fi ma lam yu'mar fihi bi syai'in. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu senang atau suka, ya, atau suka menyesuaikan. Muwafaqat ini maknanya menyesuaikan. Ya, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suka menyesuaikan dengan ahli kitab di dalam apa yang belum diperintah
bisyai'in dengan sesuatu. Maksudnya di sini adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lebih cenderung menyesuaikan dengan keadaan ahli kitab di dalam merawat rambutnya daripada menyesuaikan dengan orang musyrikin. Kenapa? Karena ahlul kitab di sini disebutkan, ya, karena di sini disebutkan oleh Syekh Abdul Razak, ya. لأن أهل الكتاب لديهم كتاب سماوي من حيث الجملة. Karena ahli kitab ini mempunyai kitab. Orang Yahudi ini mempunyai kitab. Jadi sebagian ajaran ahlu kitab itu ada kesamaan dengan kitab Al-Quran. Ya, ada kesamaan dengan agama Islam, dengan ajaran agama Islam. Makanya di dalam merawat rambut, baginda lebih cenderung, ya, menyamakan atau menyesuaikan dengan perawatan rambut ahli kitab, ya, daripada orang-orang musyrikin. Kalau orang-orang musyrikin, orang-orang kafir, mereka itu tidak mempunyai kitab, mereka itu menyekutukan Allah Subhanahu wa taala, mengingkari, kafir terhadap Allah dan Rasulnya. Sehingga Rasulullah tidak menyesuaikan rambutnya dengan rambut mereka. Seperti itu, ya. Kemudian di sini dijelaskan, summa faraqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ra'sahu. Pada yang terakhir sekali, summa faraqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kemudian baginda Rasulullah menjadikan rambutnya terbelah dua. Ini yang terakhir sekali lah. Cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang terakhir sekali. Ya, mula-mulanya dia mengikut keadaan orang musyrikin. Ahlul kitab. Tapi pada keadaan terakhir beliau itu membelah rambutnya menjadi dua. Di sini Al-Hafidz Ibnu Hajar mengatakan, summa faraqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ra'sahu, kana al-farqu akhirul amrayn. Bahwasanya rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terbelah dua itu merupakan cara yang terakhir dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ini tidak mengapa, ya. Bolehlah bagi kita nih yang ingin mengikuti, yang mengaku betul-betul cinta terhadap baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, boleh kita tiru nih. Jadi kita dalam merawat rambut kita jadikan dua belah. Bagi yang agak panjang lah. Kalau botak ini tak mungkin lah. Sebab botak tak ada rambut. Bolehlah kita tiru baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita di dalam meniru perbuatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan meniatkan untuk mengikuti sunnah beliau, insyaallah kita akan mendapatkan pahala. Insyaallah kita akan mendapatkan pahala. Nah, hadis yang ke-31. Bagi yang mempunyai terjemahan, silakan buka muka surat yang ke-40. Ini yang punya terjemahan lah. Ini hadis yang terakhir yang menjelaskan rambut baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berkaitan rambut. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن إبراهيم بن نافع المكي عن ابن أبي نجيح عن مجاهد عن أم هاني قالت رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ذا ضفائر 40. نعم. Haddatsana telah menceritakan kepada kami Muhammad bin Bashar. Qala dia berkata, haddatsana telah menceritakan kepada kami Abdurrahman bin Mahdi. An Ibrahim daripada Ibrahim bin Nafi al-Makki. An Ibn Abi Najih. An Mujahid. An Mujahid daripada Mujahid. Mujahid mendengar. An Ummi Hani daripada Ummu Hani. Jadi Imam Mujahid mendengar daripada Ummu Hani. Mujahid ini adalah salah satu orang tabi'in. Dia mendengar hadis daripada Ummu Hani, ya. Ummu Hani adalah seorang sahabiah, ya, saudara kepada Ali bin Abi Thalib. Qalat, Ummu Hani berkata, jadi hadisnya ini adalah hadisnya Ummu Hani, menceritakan tentang rambut baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia berkata, ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aku melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dza dhafair 40. Ya, dza dhafair 40, yaitu rambut baginda itu diikat menjadi 4. Ya, diikat menjadi 4 atau dijadikan 4 ikatan. Ini sudah dijelaskan tadi pada hadis sebelumnya. Nah, itu rambut baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik. Seperti mana yang sudah kita ketahui bahwasanya rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
kadang sampai mencecah cuping telinganya, kadang dia sampai kepada bahu atau di atas bahu. Itu keadaan rambut baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang mempunyai 3 keadaan. Lalu kita tertimbul soalan, ya, timbul soalan kepada kita, adakah memanjangkan rambut atau memendekkan rambut itu termasuk daripada sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam? Dalam buku ini dijelaskan oleh Syekh Abdul Razak, ya, ada nota yang mempunyai buku ini. Su'ila Syekh Muhammad bin Salih Al-Utsaimin rahimahullahu an italati sya'ri ar-ra'si wa tawfirihi. Hal huwa min as-sunnati am la? Jadi pernah ditanya Syekh Muhammad bin Salih Al-Utsaimin. Ya, Salih bin Utsaimin ini merupakan ulama yang sangat alim, allamah, ya, tentang masalah fikih, akidah dan sebagainya, ya. Ulama Arab Saudi. Beliau pernah ditanya tentang memanjangkan rambut. Memanjangkan rambut ataupun memendekkannya sehingga telinga. Beliau pernah ditanya, macam mana hukumnya memanjangkan rambut? Adakah ianya itu merupakan sunnah atau tidak? Ya, sebab telah dijelaskan dalam banyak hadis bahwasanya rambut Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam panjang sehingga bahu, panjang sehingga telinga. Adakah memanjangkan rambut ini termasuk daripada sunnah? Pernah ditanya. Apa jawaban beliau? Faqala, la, laisa minas sunnah. Itu bukan sunnah. Jadi memanjangkan rambut itu bukan sunnah. Lianna Nabi sallallahu alaihi wasallam ittakhadahu haitsu innan nasa fi dzalikal wati yatakhidunahu. Karena apa yang diperbuat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam memanjangkan rambut itu mengikuti kebiasaan di waktu itu. Di mana kebiasaan yang berlaku di masa Nabi sallallahu alaihi wasallam, rambut para sahabat, rambut orang-orang di sekitar itu memang panjang. Memang panjang, ada yang sehingga bahu, ada yang telinga. Jadi Rasulullah SAW mengikut situasi, mengikut keadaan. Dan ini merupakan cara yang terbaik. Cara yang terbaik, mengikut keadaan. Macam kita nih, orang Nusantara nih, rambutnya kan biasa saja kan, pendek-pendek kan. Tak terlalu panjang sehingga cuping telinga ataupun bahu. Jadi macam mana yang terbaik? Mengikut keadaan. Ya, mengikut keadaan. Itu yang paling baik. Dan boleh kita memanjangkan sehingga bau, seperti mana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam memanjangkan sehingga bahunya, atau 2 cuping telinga diperbolehkan, tidak mengapa, ya, tidak mengapa. Cumanya kalau kita nak memanjangkan rambut ini, jangan sampai kita menyerupai orang-orang kufar, orang-orang kafir, atau menyerupai para wanita. Karena ini merupakan larangan. Bagi orang, sekali lagi saya ulangi, bagi orang yang ingin memanjangkan rambutnya, jangan sampai menyerupai wanita atau orang-orang kufar, orang kafir. Ya, sehingga apabila dia memanjangkan sehingga mencapai punggungnya, maka ini sudah menyerupai wanita dan ini tidak diperbolehkan. Bahkan dia dilaknat. Ada dalam sebuah hadis, la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-mutashabbihina min ar-rijali bin nisa. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam melaknat orang laki-laki yang menyerupai wanita. Cara berpakaiannya macam wanita, cara berjalannya, ya, kemudian style rambutnya, gaya rambutnya seperti wanita, dipanjangkan sehingga punggung dan sebagainya. Pokoknya intinya menyerupai wanita. Dan ini tidak diperbolehkan, dilaknat. Nah, jadi bagi kita yang mau memendekkan silakan, bagi yang mau memanjangkan silakan, asalkan jangan sampai menyerupai gaya-gaya orang orang kafir, ya, atau gaya orang perempuan. Ini tidak diperbolehkan, ya. Hanya sebuah hadis yang yang dikeluarkan oleh Abu Dawud dalam sunannya, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Sesiapa yang menyerupai suatu kaum, fahuwa minhum, maka dia termasuk golongan mereka. Naam. Ini tentang rambut lah, tentang cara Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu merawat rambut atau bentuk rambut Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dari segi panjangnya macam mana. Nah, kemudian kita beralih atau pindah kepada bab yang keempat. Kita sudah sampai kepada bab yang keempat nih. Sudah berapa hadis yang kita bahas nih dalam 4 pertemuan, sudah 31 hadis, Masya Allah, sudah banyak, ya. Baik, sekarang kita sampai kepada babu ma ja'a fi tarajjuli Rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Dalam bab yang keempat ini menjelaskan tentang bagaimana baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam merapikan, merawat rambut baginda. Nah, kalau bab tadi itu menjelaskan tentang keadaan rambut baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dalam bab yang keempat ini, Imam Turmudi menjelaskan tentang hadis-hadis yang berkaitan bagaimana Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam di dalam merawat rambut baginda, di dalam menyisir, ya, atau menyikat rambut. Ya, nah. Baik. Hadis yang ke-32 berkaitan dengan perawatan rambut baginda di dalam menyikat dan merawat rambut beliau. حدثنا إسحاق بن موسى الأنصاري قال حدثنا معن بن عيسى قال حدثنا مالك بن أنس عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة قالت كنت أرجل رأس رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا حائض. Nih. Berarti hadis ini adalah hadisnya Aisyah menceritakan bagaimana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu rambutnya dirawat, disikat. Betul. Haddatsana telah menceritakan kepada kami Ishaq bin Musa al-Ansari. Dia berkata, haddatsana telah menceritakan kepada kami Ma'nu bin Isa. Qala, dia berkata, haddatsana telah menceritakan kepada kami Malik bin Anas an Hisham daripada Hisham bin Urwah. Hisham bin Urwah mendengarkan an abihi daripada bapaknya, ya, bapaknya mendengar daripada an Aisyah daripada Aisyah. Jadi macam mana Aisyah ini menjelaskan atau menceritakan, ya, perawatan rambut baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Qalat, dia berkata, kuntu urajjilu ra'sa Rasulillah Sallallahu Alaihi Wasallam wa ana haidun. Bagi yang mempunyai terjemahan silakan boleh buka muka surat yang ke-43. Kuntu urajjilu ra'sa Rasulillah Sallallahu Alaihi Wasallam. Aku pernah, ya, aku pernah menyikat rambut baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam wa ana haidun. Dan di waktu itu aku sedang haid. Ini Aisyah ni menceritakan macam mana Aisyah ini merawat rambut baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini menunjukkan keromantisan kehidupan Aisyah dengan baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Walaupun Aisyah dengan baginda ini umurnya jauh berbeda, tetapi mereka berdua sangat romantis sekali. Sehingga di sini Aisyah menceritakan bahwasanya pada suatu hari Aisyah itu pernah menyikat rambut beliau, menyisir. Ya, jadi rambut Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dirapikan oleh istrinya Aisyah. Ya, ini boleh kita tiru nih. Boleh kita tiru. Ya, jangan kita hanya mementingkan kehidupan diri kita sendiri. Bagi seorang istri yang bekerja, jangan lupa rawat suaminya. Begitu juga dengan suami, rawat istrinya. Apa yang dibutuhkan dibelikan untuk mempercantik dan sebagainya. Ya. Wa ana haidun, kata Aisyah. Wa ana haidun, dan ketika itu aku sedang haid. Ya, jadi pada waktu itu ketika Aisyah ini merawat rambutnya, Aisyah sedang haid. Ini menunjukkan, kata Syekh Abdul Razak, fi hadzal hadis dalilun ala jawazi tarjil al-mar'ati ra'sa zawjiha walau kanat haidan. Hadis ini menunjukkan diperbolehkannya seorang perempuan menyisir, menyikat, merapikan rambut suaminya walau kanat haidan, meskipun istrinya itu sedang dalam keadaan haid. Tidak ada masalah. Dipersilakan. Kama yadullu ala jawazi mulamasatil haid li zawjiha. Ya, seperti mana diperbolehkannya seorang wanita yang haid menyentuh suaminya. Wa mulamasatihi laha, dan suaminya menyentuh istrinya. Wa anna jismal haid laisa binajisin. Karena tubuh wanita yang sedang haid itu tidak najis. Dipersilakan, ya. Dipersilahkan. Bahkan ini sangat bagus. Ketika nyantai, tak ada sesuatu nak buat, ya, bercerita dengan suaminya. Suaminya tidur di pangkuannya, kemudian istrinya menyikat rambutnya, berbicara sesuatu yang baik, yang romantik, dan sebagainya. Masya Allah. Ini meniru perilaku Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tidak hanya untuk pemuda saja, ya, tetapi orang tua pun begitu, dipersilakan. Ini untuk menjaga hubungannya,
untuk menjaga hubungan dan memperbaiki hubungan. Dan inilah insya Allah yang akan mengekalkan hubungan antara suami istri. Nah, kemudian hadis yang ke-33. Ini masih menceritakan tentang macam mana baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu merawat dan menyisir rambutnya dan janggutnya. Ini bukan hanya rambut saja, tetapi janggutnya juga dirawat oleh baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Macam mana hadisnya? Haddatsana Yusuf bin Isa qala haddatsana Waqi' qala haddatsana Rabi' ibn Sabih an Yazid bin Abana huwa ar-Raqashi an Anas bin Malik qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini hadisnya. Kalau dalam buku ini hanya disebutkan matannya saja. Hadisnya saja yang disebutkan ya. Kalau dalam buku kita terjemahan nih. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuksiru dahna ra'sihi wa tasriha lihyatihi wa yuksiru al-qina'a hatta ka'anna thawbahu thawbu zayyat. Masyaallah. Hadatsana telah menceritakan kepada kami Yusuf bin Isa, qala dia berkata hadatsana telah menceritakan kepada kami Waqi', dia berkata Waqi' hadatsana Rabi' telah menceritakan kepada kami Rabi' ibn Sabih. Ibn Sabih mendengar daripada Yazid bin Aban. Yazid bin Aban ini adalah huwa Raqashi. An Anas daripada Anas ya bin Malik. Jadi hadis ini adalah hadisnya Anas bin Malik menceritakan baginda di dalam merawat rambutnya. Macam mana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ini merawat rambutnya? Adakah hanya disisir sahaja, disikat sahaja, ataupun dibelah dua dan sebagainya? Mari kita tengok. Karena Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yuksiru dahna ra'sihi. Masya Allah. Tabarakallah. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yuksiru dahna ra'sihi, yaitu meletakkan minyak di atas rambutnya. Ini perawatan rambut baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang pertama. Jadi Rasulullah itu meletakkan minyak. Ya, jadi rambutnya itu diletakkan minyak agar rambutnya itu kelihatan rapi. Diberikan minyak, ya. Masya Allah, tabarakallah. Wa tasriha lihiyatihi, kemudian janggutnya disikat, dirapikan. Itu rambut janggut baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi di sini tidak hanya merawat rambut, tetapi juga janggutnya dirawat. Karena janggut beliau adalah lebat. Jadi dirawat. Wa tasriha lihiyatihi, ya, menyisir atau menyikat rambut beliau. Nah, kemudian di sini wa yuksirul qina'a hatta ka'anna thawbahu zawbu zayyat. Wa yuksirul qina', dan beliau memakai kain qina'. Ya, kain qina' ini adalah kain yang diletakkan di atas rambut supaya minyak itu tidak keluar. Ya, supaya minyak itu tidak keluar. Hatta ka'anna thawbahu thawbu zayyat, sehingga baju baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam seperti baju orang yang menjual minyak. Ini perhatikan dulu nih. Ya, perhatikan dulu nih. Jadi ini yang dimaksud di sini, apa perkataan al-qina artinya? Syekh Abdul Razak mengatakan al-qina hirqatun tuda'u 'ala ar-ra'si indama yudhinu asy-sya'ru bizaiti lituhmat thiyabu min az-zait. Al-qina itu adalah kain yang diletakkan di atas kepala ketika rambut itu diletakkan minyak. Apa gunanya? Lituhmat thiyabu min az-zait, untuk menjaga pakaian itu agar tidak terkena minyak. Jadi setelah baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam meletakkan minyak ke rambutnya, lalu ditutupi dengan sepotong kain agar minyaknya itu tidak keluar sehingga membasahi baju yang lain. Nah, itu maksudnya. Cuma sedangkan zayyat ini adalah tukang minyak, ya, tukang penjual minyak. Cuma dalam hadis ini adalah dhaif, ya. Istilahnya dhaif, ya. Istilahnya dhaif karena di sini rambut baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu adalah rambut yang rapi, yang bersih. Nah, cuma di sini dikatakan, ya, wa yuksirul qina'a hatta ka'anna thawbahu thawbu zayyat, ya, sehingga baju baginda itu seperti bajunya orang yang menjual minyak. Padahal disebutkan baju baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu bersih, penampilannya bersih, ya, rambutnya bersih, disisir, disikat dan sebagainya. Nah, jadi hadis ini dhaif, ya. Hadis ini dhaif. Kata Ibnu Katsir di sini
وهذا المعنى kata Ibnu Katsir, وهذا المعنى فيه نكرة. Makna hadis ini nakiratun, tidak dapat dipercaya, ya. Kurang betul. Qala Ibnu Katsir berkata, lamma dzakara al-hadis fihi gharabatun wa nakaratun. Ya. فمن النكارة فيه اللفظ كأن ثوبه ثوب زيد. Ya. Jadi dalam hadis ini ada makna yang mungkar, ya, ada makna yang mungkar, makna yang tidak sesuai, yang tidak betul. Karena dalam lafaz hadis ini ada perkataan ka'anna thawbahu thawbu zayyad. Seakan-akan baju beliau itu seperti baju orang yang menjual minyak. Macam mana baju orang yang menjual minyak? Kotor. Karena terkena minyak. Jadi hadis ini hadis dhaif, ya, hadis dhaif. Naam. Baik. Untuk hadis yang ke-20 ni, 33 ini hadisnya dhaif, ya. Karena ada perkataan yang tidak sesuai, ya. Hadisnya ini maknanya tidak betul. Baik. Hadis yang ke-34 sekarang. Naam. حدثنا هناد بن سري قال حدثنا أبو الأحواص عن أشعث بن أبي شعثة عن أبيه عن مسروق عن عائشة قالت dia berkata إن كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يحب التيمم في طهوره إذا تطهر وفي ترجله إذا ترجل وفي انتعاله إذا انتعل. Ini menjelaskan tentang kesukaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika ingin berbuat sesuatu memulakan dengan anggota yang kanan. Ini adalah sunnah, ya. Hadatsana telah menceritakan kepada kami Hannad bin Sari. Dia berkata hadatsana telah menceritakan kepada kami Abul Ahwas an Ash'as daripada Ash'as bin Abi Sya'sa an abihi daripada bapaknya an Masruq daripada Masruq an Aisyah daripada Aisyah. Berarti hadis ini adalah hadisnya Aisyah. Aisyah menceritakan macam mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika ingin bersuci, ketika ingin menyisir rambut, ketika ingin memakai selipar. Anggota mana yang lebih dahulu dimulakan oleh baginda? Akan dijelaskan dalam hadis ini. Kata Aisyah, in kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yuhibbu tayammun fi tuhurihi idza tatahhara. Baginda Rasulullah yaitu suka sekali memulakan dari anggota yang kanan fi tuhurihi ketika dia bersuci. Jadi kata Aisyah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu sangat menyukai memulakan daripada anggota yang kanan ketika bersuci, ketika mandi ke, ketika wuduk ke, ya, ketika tayamum ke, Rasulullah selalu memulakan dengan tangan yang kanan. Ini merupakan sunnah. Wa fi tarajjulihi idza tarajjala. Ketika baginda Rasulullah merawat rambutnya, ya, menyikat rambutnya atau membelah rambutnya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membelah rambutnya memulakan daripada yang kanan. Jadi ketika beliau membelah rambutnya dibelah daripada yang kanan dulu. Macam ni. Kemudian setelah itu baru yang kiri. Sama ketika menyikat juga dimulakan dengan yang kanan dulu. Itu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa finti'alihi idzan ta'ala. Begitu juga baginda Rasulullah ketika mau memakai selipar, mau memakai sandal. Beliau itu memulakan dari yang kanan. Jadi kaki yang kanan ini yang dimulakan dulu untuk memakai selipar. Bukan dari yang kiri. Dan ini merupakan sunnah. Ya, ini merupakan sunnah. Bahkan dalam hadis Imam Bukhari dikatakan, ya, dalam sahihnya, wa fi sya'nihi kullihi. Ini kata Imam Bukhari ini. Dalam hadis Imam Bukhari. Wa fi sya'nihi kullihi. Dan di semua perbuatan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu semuanya dimulakan dengan yang kanan. Ya, dengan yang kanan. Ya. Seperti disebutkan tadi ketika bersuci, ya, ketika membelah rambut, ketika memakai selipar, ketika masuk masjid, ketika makan, ya, kecuali apabila seseorang ingin masuk tandas, ya, maka dia memulakan daripada bagian yang kiri ataupun keluar daripada masjid, ya, dan sebagainya. Nah, ini merupakan sunnah-sunnah yang patut, yang harus kita kerjakan. Jadi apa-apa yang kita ingin kerjakan, kita mulakan daripada yang tangan, pada bagian tangan yang kanan, ya, atau anggota tubuh yang kanan.
Apalagi ketika seseorang itu makan dan minum. Ya, makan dan minum. Ini banyak yang terjadi di kalangan masyarakat kita. Masyarakat kita ketika mereka makan di suatu tempat, di tempat di kedai makan, kantin apa-apa dan sebagainya, di rumah mereka ketika makan memang makan dengan tangan yang kanan. Of course dengan tangan yang kanan. Cuma masalahnya ini ketika minum tuh yang dia menggunakan tangan yang kiri. Dan ini banyak kita jumpai. Ya, banyak kita jumpai. Orang Islam minum dengan tangan yang kiri. Alasannya kenapa? Takut gelasnya, takut cawannya kotor. Padahal baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam diceritakan oleh Imam Muslim, ketika baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam makan dengan tangan yang kanan, minum dengan tangan yang kanan. Ya, sedangkan setan kata Rasulullah makan dengan tangan yang kanan. Sedangkan setan makan dengan tangan yang kiri dan minum juga dengan tangan yang kiri. Itu setan. Berarti orang yang minum dengan tangan yang kiri itu mengikuti sunnahnya setan. Bukan sunnah baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini disebutkan dalam riwayat Imam Muslim hadis yang ke-22, hadis yang ke-2020. Idza akala ahadukum falyakul biyaminihi. Jika di antara kalian makanlah dengan tangan yang kanan. Wa idza syariba falyashrab biyaminihi. Jika minumlah dengan tangan yang kanan. Perhatikan nih. Wa idza syariba falyashrab biyaminihi. Ketika di antara kalian minum dengan tangan yang kanan. Biasanya sebagian di antara kita nih makan dengan tangan yang kanan, lalu minum dengan tangan yang kiri macam nih. Ini tidak diperbolehkan. Tidak mengikuti sunnah. Jadi yang betul, walaupun tangan kita kotor, ambillah. Ambil dengan tangan yang kanan. Nanti bekas air nih, cawan atau gelas, dia akan dicuci. Jadi tak perlu antum mengatakan ini nanti akan kotor dan sebagainya. No. Ini adalah sunnah. Nah, kalau antum masih minum dengan tangan yang kiri seperti ini, maka itu adalah sunnahnya setan. Nah, bagi kita nih yang melihat saudara-saudara kita di kedai di mana-mana tempat lalu dia minum dengan tangan yang kiri, kita tegur dia. Tegur. Tentunya kita tegur dengan cara yang halus, dengan cara yang sopan. Kita minta maaf dulu. Tuan, kita orang Islam, saya minta maaf dulu ya. Saya ingin memberitahu sesuatu. Kalau kita dalam Islam diajarkan minum dengan tangan yang kanan, bukan dengan tangan yang kiri, macam itu. Jadi kita minta maaf dulu lah, supaya dia tidak merasa tidak merasa malu, tidak merasa sakit hati dan sebagainya. Dan ini merupakan tugas kita sebagai orang Islam, saling mengingatkan dalam hal kebaikan. Bukankah Allah mengatakan wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr? Orang yang tidak merugi itu adalah orang yang berwasiat dalam kebaikan. Naam. Ya, itu ya. Itu adalah catatan dari pada saya lah. Ini mengingatkan, memang yang terjadi kebanyakan orang kalau minum memang dari tangan yang kiri, sedangkan makan dengan tangan yang kanan. Nah, hadis yang ke-35 masih menjelaskan tentang macam mana baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam merawat rambut beliau. Baik. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد عن هشام بن حسن عن الحسن daripada Hasan عن عبد الله بن مغفل قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الترجل إلا غبا. Perhatikan nih. Ini merupakan larangan bagi seseorang yang selalu merawat rambutnya setiap masa. Jadi di sini haddatsana telah menceritakan kepada kami Muhammad bin Bashar. Qala dia berkata, haddatsana telah menceritakan kepada kami Yahya bin Sa'id. Yahya bin Sa'id mendengar an Hisham daripada Hisham bin Hasan, anil Hasan daripada Hasan, an Abdullah daripada Abdullah bin Mughaffal daripada bin Mughaffal, an Abdullah bin Mughaffal daripada Abdullah bin Mughaffal. Qala dia berkata, hadisnya Abdullah bin Mughaffal, seorang sahabat. Dia berkata, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 'anit tarajjuli illa ghibban. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang menyikat rambut illa ghibban, kecuali sesekali. Tidak kerap maksudnya nih.
Jadi dalam hadis ini dijelaskan bahwasanya kata Abdullah bin Mughaffal nih, Rasulullah itu melarang seseorang, ya, melarang umat Islam, yaitu menyikat rambutnya setiap masa. Ya, setiap menit disikat, setiap jamnya disikat, terus disikat. Sehingga dia menyibukkan dirinya untuk memelihara rambut saja, menyikat rambut saja. Ini tidak diperbolehkan. Ya, kata Abdullah bin Mughaffal, illa ghibban, kecuali sesekali saja, tidak terlalu sering. Ya, satu hari satu kali ke itu boleh lah. Tapi kalau satu hari dilakukan selama 12 jam atau 24 jam sehari semalam, ini sungguh keterlaluan. Berarti dia telah telah menyibukkan dirinya dengan merawat rambut. Jadi merawat rambut di sini tidak dilakukan setiap masa, setiap menit, setiap jam, tetapi sesekali, ya, sesekali saja. Nah, sesekali saja. نعم. Kemudian hadis yang ke-36. حدثنا الحسن بن عرفة قال حدثنا عبد السلام بن حرب عن يزيد بن أبي خالد عن أبي العلاء الأودي عن حميد بن عبد الرحمن عن رجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أن النبي كان يترجل غبا. Telah menceritakan kepada kami Hasan bin Arafah, qala, dia berkata telah menceritakan kepada kami Abdus Salam bin Harb daripada Yazid ibn Abi Khalid an Abil Ala al-Audi daripada Humaid bin Abdurrahman an rajulin min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dari seorang laki-laki sahabat baginda sallallahu alaihi wasallam. Ya, yang membawakan hadis ini tidak disebutkan namanya. Seorang sahabat menceritakan dan nama sahabatnya ini tidak disebutkan. Ya, menceritakan macam mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu merawat rambutnya. Adakah dia terlalu sering merawat rambutnya atau sesekali saja? Sahabat itu berkata, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam kana yatarajjulu ghibban. Sesungguhnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyikat rambutnya ghibban sesekali. Maksudnya di sini tidak terlalu sering lah. Sesekali saja. Ini lebih kurang sama pemahaman hadisnya dengan yang di atas tadi, ya. Nah, sekarang ini kita pindah ke bab yang kelima. Tentang perawatan rambut baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah selesai, sudah habis. Kita sekarang pindah kepada bab yang kelima. Bab yang kelima, babu ma jaa fi syaibi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ini menjelaskan tentang uban rambut baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adakah Rasulullah itu rambutnya uban atau tidak uban? Akan dijelaskan dalam hadis ini. Sebenarnya uban ini sudah disebutkan pada hadis yang awal-awal tuh, ya, bahwasanya uban baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak sampai 20 helai. Uban yang ada di rambutnya dan juga uban yang ada di janggutnya. Dalam hadis ini akan dijelaskan secara spesifik, secara khusus mengenai uban baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, hadis yang ke-37, masyaallah. 37 nih hadisnya dah. حدثنا telah menceritakan kepada kami Muhammad bin Bashar قال أخبرنا أبو داود قال أخبرنا حمام عن قتادة قال قلت لأنس بن مالك هل خضب رسول الله صلى الله عليه وسلم هل خضب رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لم يبلغ ذلك إنما كان شيبا في سدغيه ولكن أبو بكر رضي الله عنه khadaba bil hanna'i wal katam. Nih. Telah menceritakan kepada kami Muhammad bin Bashar, dia berkata telah menceritakan kepada kami Abu Dawud, dia berkata telah menceritakan kepada kami Hammam bin Qatadah daripada Qatadah. Qala, Qatadah bertanya li Anas kepada Anas bin Malik. Jadi hadis ini adalah hadisnya Qatadah. Hadisnya Qatadah. Dia berkata atau bertanya kepada Anas bin Malik, ya, tentang uban baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Apa perkataan atau pertanyaan Qatadah? Hal khataba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Adakah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mewarnakan rambutnya? Nah, kalau istilah sana menyemir lah, ya. Kalau istilah di sana menyemir atau mewarnai rambut. Mewarnakan uban, ya, rambutnya yang uban.
Jadi Qatadah bertanya kepada Anas, adakah rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu mewarnakan uban rambutnya? Diwarnai uban rambutnya. Apa kata Anas? Lam yablu dzalika. Kata Anas tidak sampai begitu. Ya, tak sampai beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak sampai mewarnakan uban rambutnya. Ya. Innama kana syaiban fi sudghaihi. Ya, hanya saja ada beberapa rambut fi sudghaihi di kedua pelipis beliau. Kata Anas, ada beberapa uban yang terdapat dalam kedua pelipis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Jadi ubannya ada di kedua pelipis. Walakin Abu Bakar khadaba bil hana'i wal katam. Jadi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walaupun beliau ada sedikit uban, maka uban tersebut dibiarkan saja, tidak diwarnai. Dalam hadis dalam hadisnya Qatadah atau hadisnya Anas bin Malik. Kata Anas bin Malik. Tetapi walakin Abu Bakar radhiyallahu an khadaba bil hinna'i wal katam. Tetapi Abu Bakar itu pernah mewarnakan ubannya, ya. Khadaba ini bermakna mewarnakan, ya, mewarnakan rambut, ya. Walakin Abu Bakar khadaba bil hinna'i wal katam. Tetapi Abu Bakar mewarnai uban rambutnya bil hinna, dengan hinna, wal katam, dan katam. Ini untuk Abu Bakar lah. Untuk Abu Bakar itu mewarnai uban rambutnya itu dengan hinna dan katam. Apa hinna dan katam? Di sini Syekh Abdul Razak mengatakan, ya, hinna wal katam, fal hinna'u yughayyiru syaiba ila al-ham'a. Nih. Di sini beliau menjelaskan, ay ghayyara Abu Bakar radhiyallahu anhu asy-syaiba alladhi kana fihi bil hinna'i wal katam. Yaitu Abu Bakar itu mewarnai ubannya, ya, yang berada di rambutnya bil hinna'i wal katam, yaitu dengan hinna dan katam. Apa hinna dan katam? Wa huma syajaratani ma'rufatani tusta'malani fi as-sabghi wa taghyir al-lawn. Di mana hinna dan katam itu merupakan dua pokok, ya, yang dipakai untuk mencelup, wa taghyir al-lawn, dan untuk mengubah warna. Jadi hinna dan katam ini merupakan dua pokok, ya, dua pokok yang digunakan untuk mencelup dan mengubah warna. Ya, fal hinna'u yughayyiru syaiba ila al-hamrati. Hinna ini mengubah uban itu menjadi merah. Wal katamu yughayyiruhu ila sawad. Sedangkan al-katam itu merubah rambut menjadi hitam. Jadi di sini dua benda nih, antara hinna dan katam ini disatukan, ya, dicampur oleh Abu Bakar sehingga menjadi warna merah dan juga ada kehitam-hitaman, antara merah dengan hitam-hitaman. Kemudian diletakkan di bagian ubannya. Dan ini diperbolehkan, tidak mengapa. Seseorang yang telah beruban dan dia mewarnai ubannya, ya, dengan warna yang lain selain daripada hitam, itu diperbolehkan. Ya, sedangkan untuk hitam ini tidak dibolehkan karena memang ada hadis, ya. Naam. Baik, hadis yang ke-38. Haddatsana Ishaq bin Mansur wa Yahya bin Musa qala haddatsana Abdul Razzaq an Ma'mar an Thabit an Anas qala ma 'adattu fi ra'si Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa lihyatihi illa 14 sya'ratan bayda. Ya, hadis ini adalah hadis Anas bin Malik. Haddatsana telah menceritakan kepada kami Ishaq bin Mansur wa Yahya dan Yahya bin Musa, qala mereka berdua berkata, haddatsana telah menceritakan kepada kami Abdul Razzaq an Ma'mar, daripada Ma'mar, an Sabit, daripada Sabit mendengar daripada Anas, qala Anas berkata, ma 'adattu fi ra'si Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya, aku menghitung uban yang terdapat dalam rambut baginda dan juga dalam janggutnya illa 14 sya'ratan bayda, yaitu 14 helai saja. Ya. Jadi kata Anas, apa yang aku lihat di rambut baginda dan juga janggutnya itu ada 14 uban. Ya, ada 14 helai rambut yang uban. Kata Anas.
Dia rambut baginda yang uban itu berarti berjumlah 14 saja. Macam mana Anas mengetahui hal itu? Mungkin beliau itu menghitung ke atau melihat secara langsung. Atau mungkin ketika wafatnya beliau, Anas ini terus melihat rambut baginda lalu dihitung. Wallahu ta'ala alam. Dan ini hadisnya hadis sahih. Ya. Jadi katanya Anas ini rambut baginda uban baginda itu hanya berjumlah 14 saja. Kalau dalam hadis yang terdahulu itu disebutkan rambut baginda itu yang ada di uban baginda yang ada di rambutnya dan janggutnya itu tidak melebihi atau lebih kurang daripada 20. 20 helai. Dan dalam hadis ini secara eksplisit, secara jelas disebutkan hanya 14 sahaja. 14. Inilah rambut baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayangkan ya, ubannya saja oleh sahabat diteliti, ditengok. Macam mana uban Rasulullah, ada berapa helaikah uban Rasulullah. Inilah kalau orang makhluk yang sangat mulia di muka bumi ini. Nabi yang paling akhir, Sayyidul Mursalin, ya, Nabi yang paling akhir, Nabi yang paling agung, Nabi yang paling sempurna. Semua dijelaskan oleh para sahabat. Sifat bentuk tubuhnya, sifat perilakunya, dijelaskan semua secara detail. Masya Allah, tabarakar rahman. Inilah kemuliaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi kita baginda sallallahu alaihi wasallam. Naam. Baik, hadis berikutnya. Hadis yang ke-39. حدثنا محمد بن المثنى قال أخبرنا أبو داود قال حدثنا شعبة عن سماك بن حرب قال سمعت جابر بن سمرة وقد سئل عن شيب رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال كان إذا دهن رأسه لم ير منه شيب وإذا لم يدهن رؤي منه. Ya. Ini menceritakan tentang uban baginda sallallahu alaihi wasallam yang diberikan minyak, yang diletakkan minyak. Baik. Hadis ini adalah hadisnya Jabir bin Samurah. Telah menceritakan kepada kami Muhammad bin Al-Musanna, dia berkata telah menceritakan kepada kami Abu Daud, dia berkata telah menceritakan kepada kami Syu'bah daripada Simak ibn Harb, dia berkata Simak ibn Harb, sami'tu aku mendengar Jabir bin Samurah. Jabir bin Samurah ini pernah ditanya, waqad su'ila an syaibi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jabir bin Samurah pernah ditanya tentang uban baginda Rasulullah. Apa kata dia? Kata Jabir bin Samurah, kana idza dahana ra'sahu lam yura minhu syaibun. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika meletakkan minyak di atas kepalanya, maksudnya meletakkan minyak di rambutnya, lam yura minhu syaibun, ubannya tidak terlihat. Ya. Jadi apabila baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meminyakkan rambutnya, meletakkan minyak di rambutnya, maka uban beliau itu tidak terlihat, tidak nampak. Ya, karena bekas minyak yang diletakkan tadi. Wa idza lam yadhan ru'ya minhu. Apabila baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak meletakkan minyak di atas kepalanya, ru'ya minhu, maka ubannya terlihat. Maka ubannya terlihat. Cuman di sini disebutkan tadi uban Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu sedikit sahaja. Jadi apabila tidak diletakkan minyak, itu ubannya terlihat. Kalau diletakkan minyak, ubannya tidak terlihat. Mungkin minyaknya, Allah Ta'ala alam. Adakah minyak itu kuning ke atau hitam? Wallahu Ta'ala. Macam mana minyak dulu? Minyak zaid. Wallahu Ta'ala alam. Kita tak tahu macam mana minyak dulu. Adakah minyak harum ke atau minyak biasa? Kita tak tahu. Kalau sekarang semua minyak wangi kan? Wangi. Kalau dulu tu, nah, wallahu ta'ala alam. Baik, sekarang kita pindah kepada hadis yang ke-40. Wah, kita sudah sampai kepada hadis yang 40 nih. حدثنا محمد بن عمرو بن وليد الكندي الكوفي قال حدثنا يحيى بن آدم عن شريك عن عبيد الله بن عمرو عن نافع عن عبد الله بن عمر قال إنما كان شيب رسول الله صلى الله عليه وسلم نحوا من 20 سعرة بيضاء. Telah menceritakan kepada kami Muhammad bin Amr bin Al-Walid Al-Kindi Al-Kufi. Qala, dia berkata, haddatsana, telah menceritakan kepada kami Yahya ibn Adam an Syarik, daripada Syarik
An Ubaidillah bin Umar daripada Ubaidillah bin Umar, an Nafi daripada Nafi, an Abdullah bin Umar daripada Abdullah bin Umar. Berarti hadis ini adalah hadisnya Abdullah ibn Umar. Ya, hadisnya hadis Abdullah bin Umar. Apa kata dia? Innama kana syaibu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam nahwan min 20 sya'ratan bayda. Sesungguhnya uban baginda Rasul itu hanya beberapa saja, yaitu lebih kurang 20 uban saja. Ya? Jadi Abdullah menceritakan bahwasanya uban baginda Rasul itu hanya beberapa saja. Lebih kurang 20 saja. Jadi hadis yang tadi itu yang menjelaskan tentang uban baginda Rasulullah yang mencapai 14 itu adalah betul. Karena di sini disebutkan Abdullah bin Umar mengatakan beberapa saja. Lebih kurangnya yaitu 20. Boleh 14, boleh 17, boleh 19. Tetapi tidak melebihi daripada 20. Macam mana sahabat dulu ini mengetahui jumlah itu? Ya, mereka menghitung. Dari saking cintanya kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seorang nabi kan, paling mulia, paling diagungi. Orang yang pertama kali masuk surga. Jadi dia dihitung macam mana rambut baginda. Dari saking cintanya kepada baginda. Jadi dicari ubannya. Dihitung. Ya. Sebab seseorang tidak akan mengatakan 14 helai uban kalau dia tidak menghitung. Atau seseorang tidak akan mengatakan jumlahnya 20 kalau dia tidak melihat dengan secara betul-betul. Nah, kalau kita nak tengok, adakah seseorang itu beruban, kita harus melihat secara mendekat. Nah, tengok ada berapa uban. Nah, itulah yang dilakukan oleh para sahabat. Untuk mengetahui uban beliau itu, mereka mungkin menteliti, menengok daripada jarak yang dekat, dan sebagainya. Nah, hadis yang ke-41. حدثنا أبو قريب محمد بن العلاء قال حدثنا معاوية بن هشام عن شيبان عن أبي إسحاق عن إكرمة عن ابن عباس قال أبو بكر يا رسول الله قد شبت قال شيبتني هود والواقئة والمرسلات وعما يتساءلون وإذا الشمس كورت. Ini hadis ini menarik nih. Hadis ini menarik. Ya, hadisnya ini adalah hadisnya Ibn Abbas. Ya, hadis ini menarik. Kenapa menarik? Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beruban itu ada sebabnya. Kenapa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai beruban? Mari kita tengok. Haddatsana telah menceritakan kepada kami Abu Quraib Muhammad bin Al-Ala. Qala dia berkata, haddatsana telah menceritakan kepada kami Muawiyah bin Hisham daripada Syaiban, an Abi Ishaq daripada Abi Ishaq, an Ikrimah daripada Ikrimah, an Ibni Abbas daripada Abdullah ibn Abbas. Qala Abdullah bin Ibn Abbas berkata, qala Abu Bakar. Abu Bakar pernah bertanya suatu hari kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata Ibnu Abbas. Ya? Apa perkataan Abu Bakar? Soalan Abu Bakar kepada baginda. Ya Rasulullah, qad syibta. Wahai baginda Rasul, qad syibta, engkau telah uban. Kata-kata Abu Bakar, seakan-akan dia bertanya, wahai Rasulullah, kenapa engkau beruban sekarang? Kata Abu Bakar, seakan-akan dia bertanya seperti itu. Qala, kemudian dia menjawab. Rasulullah menjawab, syayyabatni Hudun. Ubanku ini disebabkan oleh surah Hud. Surah Hud. Surah yang terdapat dalam Al-Quran. Wal waqi'atu dan surah Al-Waqi'ah. Wal mursalatu dan surah Al-Mursalat. Wa amma yatasa'alun dan surah amma yatasa'alun. Wa idha syamsu kuwirat dan surah idha syamsu kuwirat. Inilah penyebabnya kenapa uban. Kenapa dalam kepalaku dan jenggotku ini timbul uban. Kata Rasulullah. Jadi yang membuat baginda Rasulullah itu beruban karena dia disebabkan oleh surah Hud wal Waqi'ah. Ada apa dengan surah Hud dan Waqi'ah dan Al-Mursalat? Amma yatasa'alun wa idza syamsu kuwirat. Ya. Karena surah Hud wal Waqi'ah wal Mursalat amma yatasa'alun idza syamsu kuwirat ini menjelaskan tentang kejadian-kejadian hari kiamat.
menjelaskan tentang siksa-siksa bagi orang kafir, bagi umat-umat Nabi Muhammad SAW yang durhaka, yang bermaksiat. Sehingga baginda Rasulullah SAW ya, di dalam membaca surah Hud, Al-Waqi'ah wal Mursalat wa amma yatasaalun wa idza syamsu kuwirat, beliau betul-betul mendalami, betul-betul mentadabburkan, betul-betul memikirkan tentang maksud ayat itu. Sehingga ketika beliau membaca ayat-ayat ini, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merasa sedih. Ya, merasa sedih memikirkan umatnya, macam mana umatnya nanti ketika dimasukkan ke dalam neraka. Satu hari di neraka seperti 1 tahun di dunia. Siapa yang boleh kuat? Kan? Jadi terpikirkan dari surah-surah ini. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari saking banyaknya berfikir, bertadabbur tentang Al-Qur'an, maka rambut baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu ada yang beruban. Makanya orang yang uban, yang banyak ubannya, dia biasanya banyak berfikir. Kan? Banyak berfikir. Banyak berfikir. Di sini disebutkan ya. Nih. Dalam syarahnya Syekh Abdul Razak. Nih. Oke. Apa kita lanjutkan dulu. Hadis yang ke-42. حدثنا سفيان بن وكيع قال حدثنا محمد بن بشر عن علي بن صالح عن أبي إسحاق عن أبي جحيفة قال قالوا يا رسول الله نراك قد شبت قال قد شيبتني هود وأخواتها. Telah menceritakan kepada kami Sufyan bin Waki', qala dia berkata haddatsana, telah menceritakan kepada kami Muhammad bin Bishr an Ali bin Salih, daripada Ali bin Salih, an Abi Ishaq, daripada Abu Ishaq, an Abi Juhaifa, daripada Abu Juhaifa, qala dia berkata Abu Juhaifa, qalu, mereka bertanya, para sahabat bertanya kepada Rasul, baginda Rasul, ya Rasulullah, wahai baginda Rasul, naraka qad syibta, kami melihat engkau telah beruban sekarang, kata sahabat, bertanya kepada baginda. Apa jawaban baginda? Qad syayyabatni Hudun wa akhwatuha. Ubanku ini telah disebabkan oleh surah Hud wa akhwatuha, dan surah yang sama dengannya, yaitu surah Al-Mursalat, surah Amma Yatasaalun dan sebagainya. Di sini kata Syekh Abdul Razak, ay akhwatuha min suratil Quran allati fiha dzikrun li ahwali yaumil qiyamati wa syada'idihi. Ya. Yang dimaksud surah Hud dan yang sama dengannya yaitu surah-surah yang terdapat dalam Al-Quran, di mana di dalamnya disebutkan tentang keadaan-keadaan hari kiamat, wasyada'idihi, dan kedahsyatan hari kiamat. Ya, fahadihi syuru al-madhkuratu fiha wasfun li ahwali dhalika al-yawm. ولذلك جاء النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال, ya, jadi pada surah-surah itu menjelaskan tentang keadaan hari-hari kiamat, ya. Makanya kata baginda Rasul ni dalam sebuah hadis disebutkan, ya, man sarrahu ay yanzuru ila yaumil qiyamati ka'annahu ra'yu 'ainin falyaqra idza syamsu kuwirat, kata baginda, sesiapa yang ingin melihat gambaran hari kiamat, yang mana dia seakan-akan melihat dengan mata tentang hari kiamat itu, falyaqra, maka bacalah idza syamsu kuwirat, yaitu surat idza syamsu kuwirat, wa idza as-samaa'u infatarat, ya, kemudian surah al-infitar, idza as-samaa'u infatarat, kemudian idza as-samaa'u insyaqqat, kemudian lihatlah surah al-insyiqaq. Coba antum nanti ya tengok surah Asy-Syamsu, surah At-Takwir ni, idza syamsu kuwirat, silakan tengok antum, baca lagi ya dengan artinya, hayati dengan maknanya. Kemudian idza as-samaa'u infatarat, surah al-infitar tengok juga, surah al-insyiqaq tengok juga. Macam mana maksud dia, kandungan ayatnya macam mana, antum coba tadabburi. Nah, bagi orang yang membaca, ini kata Rasulullah, seseorang yang ingin melihat gambaran agama dengan betul, seakan-akan dia melihat dengan mata kepala, bacalah surat ini. Idza syamsu kuwirat, idza samaa'u fatarat, idza samaa'u syaqqat. Ya. Nah, inilah inilah
beberapa uban yang tumbuh atau yang berada di kepala baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Penyebabnya surah ini. Nah, penyebabnya surah ini, Masya Allah. Berarti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu sangat memikirkan umatnya, sangat kasihan, menyayangi. Ya. Nah. Kemudian nih, nah. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkaitan dengan akhirat ni, beliau sangat mengira sekali, ya. Sangat perhatian sekali, selalu memikirkan tentang keadaan hari kiamat macam mana, umatnya nanti macam mana. Baik, kemudian hadis berikutnya, hadis yang ke-43. حدثنا علي بن حجر قال أنبأنا شعيب بن صفوان عن عبد الملك بن عمير عن إياد بن لقيط العنجلي عن أبي رمسة تيمي الرباب قال أتيت النبي صلى الله عليه وسلم ومعي ابن لي قال فأريته فقلت لما رأيته هذا نبي الله وعليه ثوبان أحضراني وله شعر قد علاه الشيب وشيبه أحمر. Hadis inilah masih menceritakan tentang uban baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis yang ke-43, ya. Telah menceritakan kepada kami Ali bin Hujr. Qala, dia berkata, Amba'ana, telah menceritakan kepada kami Shu'aib bin Safwan, an Abdul Malik, daripada Abdul Malik ibn Umair, an Iyad, daripada Iyad bin Laqit al-Ijli, an Abi Rimsah, daripada Rimsah at-Tayammi, Taimir Ribab. Qala, dia berkata, Abi Rimsah at-Tayammi. Hadis ini adalah hadisnya Abi Rimsah at-Tayammi. At-Tayammi, ay at-Tayammi. Apa perkataan Abi Rimsah? Ataitun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aku mendatangi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma'ibnun li, dan aku itu bersama anak. Dan aku itu bersama anakku. Qala, dia berkata, fa'urituhu, maka aku memperlihatkannya kepada anakku. Faqultu lamma ru'aituhu, maka aku berkata, lamma ru'aituhu, ketika aku melihat anakku itu, apa perkataan Abi Rimsah? Hadza nabiyullahi, inilah nabi Allah. Wa alaihi thawbani akhdarani, di mana dia memakai dua pakaian yang berwarna hijau, ya. Walahu sya'run qad alahu syaibu, di mana rambutnya terdapat uban, ya. Wa syaibuhu ahmar, dan ubannya itu berwarna merah. Nah, insyaallah taala kita akan sambung pada minggu hadapan. Cukup sampai di sini dulu. Nah, kalau ada kebenaran itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala, kalau ada kesilapan dan kesalahan itu datangnya daripada saya sendiri. Semoga ini bermanfaat. InsyaAllah pada minggu hadapan kita akan mempelajari hadis yang ke-43 nih. Cuman belum dijelaskan lagi, cuman sudah diberikan makna. Naam. Semoga ini bermanfaat. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallama tasliman katsira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Aqulu lakum jazakumullahu khaira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.